Zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv tus noob xaus no wb mus ntaus ntses ib hnub ces pab qhov los ntag tus koj. Wb ntaus tau ib co ntses npaum li no na. Ib tug koj yog ntses qav puas, muaj ntses qav puas ntses nab mas chob tes mob tshaj yom. Tus ntses qav puas thiab ntses nab cia kuv tus me yeeb noj thiab ntses qauj daus na. Qauj daus no, qauj daus loj loj no. Ua tej tug txiv neej khib khib poj niam tau qauj daus no mas ua rog loj, mas tseem tshaj ib lav thiab Meskas, ib lav thiab Nplog. Ub, lam tshav kub xwb ua ntuj dub nciab os. Ub, tseem muaj ib tsob ko meeb nam num. Ib hnub no ces ntses twb pib lwj na. Ib thaum wb mus thaum ntawd ntshe pas mas li 10 moos. Ub, thaum wb mus ntawd ntshe 10 moos rab tej uas lig lig. Tam ntawd kuv leeb niag no na, es kuv thiaj hais koj tias kuv leeb niag ntses dawb nyawj nyawj na. Leeb ob niag ntses nab, koj leeb ib niag kuv leeb ib niag yom, kuv leeb niag loj koj leeb niag. Es kuv niag mus twg lawm? Kuv leeb niag loj loj. Ntses nab, leeb ntses nab thiab na. Txom no nej hu li cas? Txom no yog ntses nab, ho txom no yog ntses qab puab. Ua cov no thaum ub wb leeb ib tug nram pov thawj mas kuv koj ntshe kuv poob dej tuag thiab no yog txom ntawd yom. Pluag leeb ib tug no, tsaib no kuv tus noob xaus ub no thiaj leeb tus luaj ib yam no, yam ntses no ntag las ib tug muaj ob lus tsib mas loj tiag tiag tab yog hom ntses no, yog tam ntawd cov wb thiaj leeb yam ntses loj no ne. Thab tsaib no kuv leeb ib tug luaj muaj ib lus, ib lus nyob tim tid na, tim qhov wb thiaj muaj ib. Lub tsis rau dej no tsis paub tseev los. Yog ntawd ces kuv thaij ces kuv khaws yom. Pas npub roj ntau ntau pas npub na. Pas leev thiab muaj kab ntses kab ntses. Ua mus li, mus thab laij sab nraud. Li na. Ces wb tseev ntses na, tseev ntses tas ib pliag seb puas mus ntaus, yog tsis ntaus ces kuv pais tsev no tsam ntuj los nag na. Wb los txog ntua ces wb niag txiv hluas twb mus thiab na, ces ntses pas peb, pas peb no puas tseev na. Cov muaj cov ntses no thiab los, cov ntses no mas leeb ntau tshaj na, cov ntses no ces nws lo nkaus rau ntawm lub pob zeb na. Cov no hu hais tias ntses lo zeb no lauj, cov no na. No tus ntses zoo zoo nkauj no nws peb peb rau yus qhov no no na. Nws zoo no ces nws lo lub pob zeb no ces nws co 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 ko tw ces yus pes muab nws thiaj laib thiab. Ntaus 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 ntses na. Ua pas lem. Ib tug loj loj poob hauv los. Nplus no hauv ne. Tsis muaj dej paub ua. Ntses lo zeb mas ntau tiag. Ntses no wb los tseev na. Tiam sis cov ntses no ces tseev, kuv xyov cov kooj cws thiab cov ntses lo zeb na. Coj mus tso nrad. Ntau yam niag no kuv tsis tseev, yam niag no txhob muab quav. Neb tsis muaj cov riam me me ib los kig ntses na. Nej saib ntses lo zeb os. Laj tseev ib yam ntses. Wb tseev ntses na, ho wb tus me nyuam ces nws daig leb ntawm lub xov tooj no, nws tsis nco qab ntig, hlwb tshaj plaws wb tus me nyuam na. Tab sis mas tsis muaj neeg zov li na, tiam sis mas nws ua ces nws cav saib xov tooj zoo li no xwb na. Me Neeb, me Neeb, tej thaij xov tooj los? Txawj saib xwb txawj tau, qhov twg nws zoo saib nws mam saib na. Ub, tub lub xov tooj. Thaum ib tug me nyuam tais wb rov qab los tseev ntses dua los ces caum wb thiab nrog wb tseev ntses ua ke. Nej leej twg ho xav noj yam ntses no los tiv tom rau wb na, tuaj nrog wb ntaus na. Tab wb tsis muab hlis rau nej noj thiab, wb kom nej tuaj nrog wb ntaus, mam qhia nej yawm na. Nej pom wb yawm thiab nej pom wb hla dej mus hla dej los mas dej loj mas tsis yog hla, wb kwm dej xwb. Mas wb yuav poob dej, yuav poob dej mas lom zem thiab txaus ntshai thiab. Mas haib tiag tiag, tsis muaj neeg haib npaum qhov wb haib ub. Muaj dej thiaj paub ntxuav. Tiv dej rau. Qhov lub thoob no ces yog qhov wb tseev tau na. Wb tseev tau ib qho hauv no, tshuav ib phiab ntawm no wb tseem tab tom tseev na. Ntsia no mas zoo nkaus lub tsawg tsawg thiab, lub phiab me me tiam sis mas tau ntau tiag. Laib ntses los zeb tiag tiag yom. No ces yog ntses pas peb nkaus xwb na. Koj neb tsis muaj cov riam me me ib coj los khi ntses nab tej los, es neb laib neb ua cas noj xwb no, neb tsis tseem quav li. Laib los. Ub, laib tus maum kooj tswv loj loj npaum no. Laib cov kooj tswv loj loj no thiab tsoom phooj ywg. Kooj tswv no qab tshaj, nws tsis zoo li kooj tswv tom tej nroog. Keej mas tej niag cws no los keej tseev huv keej, mas nws muab qhov saum qhov kuav saum no hlais mas quav ntxub tiag. Twb thaum peb me ntses leev tej peb twb tsis tseev txog. Hais tsis muaj lawv tias coob coob coj loj loj loj. Ces ntau pom ntses leev no, pom cov ntses leev no na es nco txog puag thaum ub peb tseem me txiv coj peb mus lom ntses na. Tes yog kuv nco tau tes yog lom qhov twg ne, tab kuv yeej tau nrog txiv kawg khaws thiab. Tab sis tes lom qhov twg ne mas nco nco txiv thiab kuv na, hnub kuv mus tseev ntses kuv mas txiv coj peb lom ntses es kuv thaj txawj txhom kiag mas txiv nthe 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 kuv. Mas pom ntses mas kuv qi muag tag, kuv tsis txhom ntses kiag mas txiv nthe kuv. Nco qab txhom tau ntses leev thiab qav thiab khaub khaum ntawm kuv nco na. Yog yus tsis muab nws ua tawm los nws tawm thaj laib puas yog? Yub yeeb na. Tus no yog ntses pas lav na. Ua phais koj ntag. Phais raws kiag lub cev los nram no es thiaj loj kaj quav mos. Laib mos koj tuav, koj tuav koj phais koj, ti nkaus ntawm no peb phais na. Thab koj neb yuav nas kev li. Phais koj ne. Ua tas ntau nws puas poob na. Nej saib tus me nyuam na, wb muab liaj rau tom lub tod ces tam sim no nws los tom no nws thov thov. Ha, ua poob poob os. Koj los tom wb no. Kuv hos. Koj los tom wb no. Saib mom yus los ntse nws mas nws sim ua liab txaig. Kov me cem os. Tsis kov me cem. Me cem. Pab paj los? Pab paj nyob twg ntawd no? Ab tsi? Paj. Na, zaum no ces wb tseem tas na tsoom phooj ywg, es wb yuav muab coj los mus xwv noj xwv ci na, mas noj thiab qab na. Ces peb mam sib ntsib dua lwm daim hiv tsoom phooj ywg. Los li no thaij no xwb na, yuav pais ntxias me nyuam yaus tso.